box di Miniso. Ternyata ada beberapa kelompok blind box ya. Mari kita ke sana. Di sini ada banyak blind box. Yang mana ya? Ada yang Rudy nggak ya? Ini banyak banget semuanya lucu-lucu. Boleh nggak ya aku beli yang ini? Oke, saatnya kita bayar. Kemarin katanya mau yang Mickey nggak jadi, yang princess saja. Iya, Ya oke, ayo. princess. Oke guys, sekarang aku mau buka blind boxnya. Isinya aku sih sukanya yang ini sih. Mulan. Mulan ya. Buka ya, isinya princess apa? Isinya apa guys? Semoga aja yang ini ya. Amin. Mulan. Habis. Ngomong Mulan. Baru Coba bangun siapa ya? tidur ya? Coba princess apa ya? Yeay, alhamdulillah sesuai keinginan. Sesuai keinginan Mia nih. Alhamdulillah. Kok beruntung banget sih, kok beruntung banget. Yeay, alhamdulillah. Mulan. Yay, Mulan. Dapat Mulan. Ini princess Disney, dia bilang semoga dapat yang ini. Dia bilang dapat yang ini. Yeay, alhamdulillah ya, atas izin Allah hasilnya Dia suka sesuai Mulan. dengan Ini berapa keinginannya. harganya, Kak? Coba dilihatin sini, mana lihatnya? Lu beli Coba. mana? Suka enggak? Coba lihatin madep sini dulu, madep sini, madep sini. Dapat princess apa ini? Mulan. Alhamdulillah ya. Dadah guys.